Ponekad se pitam, zar je baš tako moralo biti? Moj Bože, ponekad se pitam, zar je dobro srce muslimanskog insana moralo da se vadi valjevskim, užičkim i inim srpskim kamama? Moj Bože, ponekad se pitam, zar je muslimanski čovjek samo zato što sevda čuti morao biti zaklan? Pa što to mi nismo išli u Negotin i Kraljevo i klali njihove majke? Što to mi nismo postavili haubice na Žabljak, na Durmitor, na Zlatibor i ubijali njihovu djecu? Nismo, jer mi volimo. Oni mrze, ne svi, ali mrze. Naše su džamije popaljene, mihrabi porušeni, mezarja uzorana, njihove crkve od Teočaka do Goražda ne dira niko. Naše su majke i sestre silovane, njihove se sunčaju po Adi Cigali i ljetuju po Budvi. Naši su muhađiri u Trogiru i Pakistanu, a njihovi se sramih bilo šetaju po Modričkim, Dobojskim Dajđa i Prijedorskim avlijama. Mi ovdje u Bosni jedemo norvešku ribu sumnjivog datuma, a oni beru naše alkatmere i ruže i sjede ispod grožđa gdje smo mi Bajrame dočekivali. Bože moj! Bosanske gazde i potomci bosanskih begova. Ej, ljudi moji, gazde bosanske čekaju u redu za tanjir graha, a njihova fukara po buvljim pijacama Zaječara prodaje almasli grane i šorvane naših mena. Prodaje fukara znoj i trud korajskog težaka. Prodaje fukara i brike po Stekije, po Požarevcu. Prodaje fukara Vilerove goblene iz muslimanskih kuća, vezene u noćima kad još nije bila spaljena iluzija o uvali moga djetinjstva na brdovitom Balkanu i kad je zaklana porodica Huskića negdje kod Kozarca odgledala još jedno nedeljno popodne koje vodi Dunja Lango. Prodaje fukara, a mi se gložemo. Prodaje fukara ponos naših djedova, a mi se gložemo. Prodaje fukara pune muslimanske Sahare, a mi se gložemo. Prodaje nam srpska fukara muslimansko dostojanstvo, a mi se gložemo. Jebem ja nas! Neka, narode moj, nek prodaje fukara, nek prodaje, jer ne mogu oni nakrast koliko musliman ima, ne mogu oni pobit koliko mi moramo rodit. I zato ne zaboravi nikad, narode moj, ne zaboravi nikad potoke krvi što se slijevaju niz Souzbunar, Džižikovac, Mejtaš i Vratnik. Ne zaboravi nikad, narode moj, i nemoj nikad halalit. Ne zaboravi mrtvu bebu rođenu na Koševskom brdu, ubijenu iz Pata, iz Pama, iz Boforsa, majku im jebem. Ne zaboravi,
I nemoj nikad halalit. Ako smo nekad morali halalit, više ne smijemo. Zakuni se, narode moj, krvlju rahmetli Hajre Mešića i sakatom djecom bosanskom da halalit više nikad nećeš. Ko halali, da Bog da ga rođena djeca proklela, jer mi muslimani ovaj rat nismo željeli, ali ako hoće dobit će ga, jer u Bosni rješenja nema, ili džehennem ili sloboda. Kome to nije jasno, nek ide iz Bosne.